Nan alimah ko, ibu-ibu, apak-apak, sabalun Nabi Muhammad ka pangkuannyo, sabalun Nabi Muhammad inyo susukan ibu apak, memang Halimah ko sangat mandarita. Aduh, Allah kalau ingin memberikan rahmat yang melimpah kepada hambanya, hamba ko diuji lebih dahulu. Tidak semudah itu, ibu apak, rahmat Allah itu datang ka pangkuan awak. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Caliaklah. Satiok-tiok rahmat akan tabukak dalam kehidupan awak, awak pasti diuji oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mangkonyo awak harus manyadari bahwasanya kita dalam ujian Allah, petaka yang Allah datangkan, bencana yang Allah berikan, kadang-kadang membuat hati kita perih. Tapi di balik bencana itu, ibu apak, rahmat yang sangat banyak. Iyo, Bu? Tapi kadang-kadang awak kan ndak mancaliak sahinggo bencana ajo nyo. Contohnyo, ibu-ibu, apak-apak, yang terjadi, yang hangat-hangat sekarang, menggemparkan dunia ko, Pak, Bu, yang terjadi di kampuang halaman ambo adalah warga ambo sendiri, tidak jauh rumahnyo dari rumah ranggaek ambo, bahkan dari masjid ambo yang menjadi imam, yaitunya seorang wanita yang sangat taat dan patuh, yang bernama Nia Kurniasari. Jadi, nan si Nia ko, ibu-ibu, apak-apak, yang sangat viral di dalam media sosial, TikTok, YouTube, Facebook, sadoalahnyo, ibu-ibu, apak-apak, Nia ko kini yang diperbincangkan publik. Aduh, inyo memang keluarga yang sangat miskin. Bansaik iduiknyo. Tapi inyo satiok hari Jumat, Pak, Bu, nyo maanta talia ka ambo tu. Mantaliakan urang-urang keluarganyo yang sudah maninggal. Kadang-kadang pai jo induaknyo. Jadi, ibu apak, harapan, impian, cito-citonyo adalah pengen membahagiakan kedua orang tuanyo. Sahinggonyo ibu apak, inyo tidak pernah merasa gengsi untuk manjojo goreng ilia mudiak. Dari simpang Pasar Surau ka Patarmina, ibu apak, tu nyo pulang baliak tu. Ha, beko ibu apak baru nyo pulang. Nan tanggal hari Jumat maso itu, ibu apak, inyo sore-sorenyo damam. Ndak buliah di induaknyo untuak pai jualan goreng. Ndak usahlah pai, Nia. Awak kurang sehat. Ndak baa doh. Ha, jadi apo? Takdirnyo yang sudah ditentukan Allah. Ha, barangkeknyo sore, ibu apak-apak, ruponyo itulah nan maimbaunnyo kematian. Ha, inyo dibunuh dan dizalimi oleh seorang laki-laki yang tidak bertanggung jawab. Ha, dikubur hidup, kemudian ibu apak diperkosa. Ha, itulah kini ibu apak-apak. Lalu sabananyo takdir nasib beliau. Kalau Allah melindungi ibu apak-apak, inyo akan terlindungi. Iyo ndak? Alun kasariknyo dek Allah untuk melindungi, Pak, Bu. Cuman, bang, Allah sayang, cinta, kasih ka inyo, takah ko lah jalan oleh Allah untuk mengambilnyo. Kini apo? Sedunia urang mengalirkan air mata, ibu apak. Ketiko muncul di baranda HP urang, ibu apak, video-video Nia ko, baik foto-fotonyo, baik videonyo manjojo goreng, ibu apak. Spontan air mata urang tu keluar menetes, ibu apak. Dunia kini, ibu apak, yang menggemparkan inyo. Jadi apo? Takdir, nasib sudah ditentukan Allah. Kalau Allah yang sudah mentakdirkan, tidak siapa yang akan bisa mampu merubahnya. Yo ndak? Tu si Nia tu, ibu apak-apak. Itu hanyo urang kampuang biaso, ibu apak, setelahnya mati barunyo viral. Jauh, ibu-ibu apak-apak, ke balakang kito putaran kaset, ibu apak. Yaitunyo takdir yang tidak bisa dirubah oleh siapa pun yang akan merubah. Ini ketentuan Allah. Contohnyo, ibu-ibu apak-apak, si Hosen. Hosen adalah cucu Nabi sendiri. Nampak di ambo di langik nan katujuah, di Lauh Mahfuz. yaitunyo nasib cucu ambo kaduonyo. Nan sorang cucu ambo ko si Hasan, wahai Muawiyah, matinyo kanai racun. Yang si Husain, wahai Muawiyah, inyo mati kanai punggal. Itu yang mambuek ambo manangis, wahai Muawiyah. Ndak tahan air mato ambo jatuah ka bawah. Tamanuang Muawiyah. Kemudian Muawiyah bertanya, "Wahai junjungan, iyo bana tu?" "Iyo." "Ndak bisa dirubah, wahai junjungan?" "Tidak. Engkau seorang nabi Allah, nabi yang sangat dicintai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apapun keinginan engkau akan dikabulkan Allah. Tidak bisakah engkau mendoakan supaya dibatalkan Allah, wahai junjungan?" "Ndak bisa doh, Muawiyah. Ini takdir. Walaupun saya ini adalah kekasih Allah, saya tidak akan bisa merubah takdir cucu saya yang berdua ini." Tamanuanglah Muawiyah. Jadi, dek karano ndak bisa dirubah, Muawiyah pengen tahu siapa pelakunyo. Ha, kok pelaku samo jo indra batang ko nak. Lah mati si Nia, ibu-ibu, apak-apak, dicari pelakunyo. Bara lamonyo ka dapek, Mak? 11 ari. Lah 11 ari baru basuo si Indragun ko. Indragun namonyo. Di ateh loteng suo, Mak. Ari, Bang. Muawiyah batanyo, "Ya Rasulullah, tolong tunjukkan kepada saya, wahai junjungan, siapa orangnya yang akan memenggal kepala Husain, siapa orang yang akan meracuni Hasan, tolong tunjukkan ka ambo." Nan kato Nabi Muhammad, "Wahai Muawiyah, urang alun lahia lai doh. Ruponyo alun lahia lai doh, Pak." Akolah tajamnyo makrifat Nabi awak. Jauh ke depan, ibu-ibu, apak-apak, sebelum terjadi, lah tantu dek Nabi Muhammad. Jadi, nan kato Muawiyah, "Alun lahia urang lai, junjungan, alun lai." "Kalau memang alun lahia lai, wahai junjungan, tolong junjung tunjuakan ka ambo siapa ibu dan ayahnyo. Tolong tunjuakan ka ambo di ma kampuang halamannyo, di ma dusun jo nagarinyo, di ma tampek tinggalnyo. Tolong junjuang tunjuakan kapado saya. Akan ambo carinyo, sabalunnyo mamenggal kapalo Husain, ayah induaknyo ambo bunuah labiah dahulu." Nan kato Nabi Muhammad, "Wahai Muawiyah, ayahnya adalah kamu sendiri." Ruponyo ibu apak-apak, "Oh, ambo ayah." Ruponyo ibu apak-apak, Muawiyah ko lah anaknyo yang akan mamancuang kapalo Husain. Bayangkan, Mak. Iko namonyo takdir yang tak bisa dirobah. Jadi, ndak paralu lo ibu-ibu apak-apak awak bersedih hati apo yang terjadi dalam kehidupan awak. Iyo ndak? Sedangkan Nabi Muhammad, ibu-ibu apak-apak, cucunyo sendiri. Ndak bisa Nabi Muhammad bermohon kepada Allah agar bisa dibatalkan, tidak bisa. Tu yang namonyo nasib yang tercatat di alam azali. Siapa yang bisa merubah? Ndak bisa. Tenaga apapun yang akan merubah, yang akan membatalkan kapalo Husain ko dipenggal, ndak ado tenaga yang bisa membatalkan tu. Ako namonyo takdir, nasib yang sudah ditentukan Allah. Walaupun Husain ini adalah cucu daripada Nabi Muhammad. Ya, Bu? Ha, tu kadang-kadang orang, tidak seorang pun yang menginginkan ibu apak terjadi dalam kehidupannyo kesengsaraan. Ya ndak? Mode induak Nia tu, ibu apak-apak, mungkin nyo ndak pengen hiduiknyo bantuak itu doh. Si Nia pun tak pengen hidupnya seperti itu. Tapi dalam kenyataan takdir yang tak bisa dirubah. Tu mah, inyo dihabisi nyawanyo, kemudian diperkosa, dalam lubang diampok jo batu, kemudian nyo timbun, kemudian pelakunyo lari. Namun ibu-ibu apak-apak basuo juo ka pelakunyo. Kini alhamdulillah ibu apak patang, itulah direkam ulang baliak sagalo yang dikarajokan Indragon ko. Ibu-ibu apak-apak, akolah namonyo takdir yang tak bisa dirobah. Ya, Bu? Ha, cuman awak berdoa kepada Allah, semoga takdir awak ko takdir yang baik, yang menyenangkan, yang membahagiakan. Yo, Bu. Nyo kadang-kadang mama jo papa di baliak musibah ko rahmat lo ko. Rahmat yang menimpa kadang-kadang di baliak petaka yang melanda. Contohnyo, kini ko ibu-ibu bapak-bapak, keluarga Nia tu induaknyo ibu-ibu bapak-bapak lah bara piti masuak ka rekening induaknyo. Bantuan dari berbagai macam penjuru, termasuk luar nagari. Lah bara piti yang masuak ka rekening induak si Nia tu, Bu. Nah, lah bara piti yang langsung masuk ke rekening ibu Nia tu, lah 2 miliar. 3 hari yang lalu, ibu-ibu bapak-bapak, bacarito jo mamak, datuak si Nia tu, 1,7. Ha, tadi informasinyo lah 2 miliar piti yang masuak ka rekening ibunda dari pado Nia. Rumahnyo ibu bapak manunggu sudahnyo lai. Lah ado tukang jamin keramiknyo, lah ado tukang jamin batanyo, lah ado tukang jamin atoknyo. Ha, 2 bulan siap rumahnyo ibu-ibu bapak-bapak. Alun piti yang lansuang, yang tunai diterimo dek induak Nia. Ako lah ibu bapak secara zahir, ko lah inyo sansaro anaknyo mati. Memang ukuran anak tu indak satimbang dengan uang doh. Triliun bana piti diganti, alun ka sabandiang nyawo lai lo, Mak. Cuman, ba, iko takdir si Nia yang pengen membahagiakan kedua orang tuanya, nan kini lah dikabulkan Allah. Inyo pai untuk selama-lamanya, tapi nan keinginannyo apo? Pengen membahagiakan ibu dan bapak. Ah, nan kito ambiak ibu-ibu bapak-bapak. Di suatu bencana yang dahsyat, kito ambiak nan elok, kito campak nan buruaknyo. Ah, nan eloknyo, ko mak ibu bapak balasan dari Allah kabake Nia. Salamo ko ibu bapak-bapak, inyo pengen membahagiakan induak apak. Sahinggonyo inyo manjua goreng, ibu bapak ambiak lah ka urang goreng, nyo jojo lah tu. 200 rupiah ibu bapak nyo maambiak untuang satu biji goreng. Lai ado urang padusi kini nan bantuak itu. Awak kadang-kadang manyesuaian dek apak mah karajonyo. Lah babini, lah balaki, mamintaknyo pitih ka induak lai. Ayo ibu-ibu bapak-bapak. Makan rumahnyo nan bakayu tu banyak dari hasil keringatnyo ibu-ibu bapak. Nyo manabuang, nyo bali kambiang, nyo pengen kuliah. Nyo memang wanita baik. Tahfiz juz ke-30, bukan 30 juz. Apa Al-Qurannyo juz ke-30. Nyo hebat bahasa Inggris. Ibu, ya, banyak piagam penghargaan di rumahnyo ibu-ibu bapak-bapak. Ako sisi baiknyo kito ambiak. Kito anak-anak, kito contoh lo kehidupan Nia tu. Ado pengen membahagiakan kedua orang tua, indak durhaka kepada orang tua, Allah balasi dengan balasan yang melimpah ruah. Ha, ibu-ibu bapak, kon suatu baiknyo. Ah, nan buruaknyo, Mak, aja lah contoh lo model si Indragon tu. Ha, cam mano ibu biak lai duit awak tu? Ndak ka ado ge gunonyo doh. Oh, kini ko awak mambunuah urang, jangankan urang lai, Mak. Mambunuah binatang jo kini ibu bapak-bapak, ha, kalau tahu urang nan punyo, ha, bisa awak masuak pinjaro. Apo lagi urang yang kito bunuah. Kok lari ka ma ka lari, Mak, ka tatangkok juo nyo. Ah, mangkonyo apo, satiok karajo yang harus kito kakok, kito pikian efek sampingnyo. Ah, ko nan buruaknyo namo ko. Campaan. Jadi pakai lewat kehidupan nan bantuak itu. Iyo ndak? Ha, ko lah kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah.